Hi guys, supak nolu kapadupé, supak ngolu dung mane Aying Bridge sé, silo Ursukap gídung sopé. Kapé idak ji jaga sé, aipé moja dak jaga sé dek tani. Aro kese kato kangkana bo umma pardo donam ténam ibam na, ajin kangkana pé bapé sé kori kang mila ta. Kabeng nam male acche billa du bona rok il kabeng nam green pahar kato kapé kaphol duji. Guys, lupé laimong mane dek tani Ursuka kapadupé sok view la duji Ursukan dak jaga sé mane Ursuk bai paida. Aro Doni sunset kato kapé kal duji Doni té upor tokké. Guys, lupé laimong aipé Doni mane Ursukap gídu bona silo. Ayang Bridge dek tani gídu line pati pati la Ursukap gídun lupé laimong. Dibong aro kato. Ursuk bona. Kato Doni sunset kan. Kato Doni ka haluji. Kato diko ji. Ursuk né. Aro bule agot bain do. Accha, bidak ji dibom dang mo. Dei Ursuk lung kangkin mana majana bolo. Mo atrong ino, bolo ino. Moja location sé. Ursuk bai bai ida gorom din so. Aipé moja dang Doni sunset tin supak jo ko kom dung kanam té roko su alak sun nojjoge dong. Sini hisab kang makine battane kinma ko kokang bulu hakke birai kubung hakke Ursuk bagla dung dek taniye. Ursuk aipé moja dang mane jaga sé, mane sini ekbar bula jaga sé. Kato Ursuk, Ursuk kam masih dah. Aipé connect tang bitbuong ka. Mane kato ka asi so jori arak ji. Aipé jor dak mane sob duto asi kira sob birak ko. Aro guys, Ursuk yal bisar ko bona borko. Aro aipé Ursukan jaga ruse, nolu sino Ursukap gílang sé jaga sob. Kato guys, kam moja dak ji location sé. Mane ki ela, party ar dike dogel bukan amo, mane showroom dokha aisa moja dak mane. Guys, kosto ikang. Ursuk lo. Aipé asi bitak ko rokki. Alam nojjoge to ko. Bol Ursuk dung amna. Tun du ridun to Ursuka. Tor ridun to Ursuk ridun to kona. Sibra kata tingga sibra. Aipé Ursuka gunna soy bul dek dung. Mane tani isabe ikamang gari dupum dupum na mane Ursuka gudak. Aru bal padang dek Ursuk takla dung. Supak guys, tala so bisadung bo Ursuk lasuk gela. Bula Ursuk dilung supak sin dek tani bulu, rokko supak upor so dokha tingga bisadung bo na rajinam badu si. Rokko. Ngolu eg ajiné boiler ém bata. Eg ajiné boiler ém da. Kato. Baibu balu, rokko. Ela apung du bona, dopoti pe bomna mane apung jirai sulung bona Ursuk lasuk gela. Amil baibu Ursuk doma. Bulu Ursuk doma, rokko ngolu Ursuk kabona. Supak ngolu kapadupé, supak dohe dengan bisadung gubong. Bolo jiko bo gai, bol ke bona Ursuk kana, rokko supor sé kato gari mulum jirai am takla leta, am senguk tomtom de. Ha tomtom sem na, rokko tomtom sem bom kabona. Supor rokko dukpai gubona ukumpe. Guys, video kapai ka, video lagi apun like bilang, share bilang, subscribe bilang, sila video se ungai, rokko, bye bye.